Assalamualaikum, selamat siang guys. Alhamdulillah nih baru mancing lagi. Udah lama gak mancing. Hari ini saya mancing di Caruluk, lokasinya di Bah Asep. Caruluk ya. Jam 11 baru datang nih. Ombaknya besar. Saya rakit yang kosong aja nih di paling kanan. Di sana tuh dolarnya pada di sana. Saya nyoba yang kosong di sini. Mudah-mudahan ada ikannya. Amunisi yang saya pakai ini khusus bandul SHM yang hitam. Bisa kasih 10. Tetes nih buat lumutnya SHM ya. Udah habis guys. Tuh. Udah. 4 tetes nih bandulnya nih. Oke, kita langsung saja gaskan. Guys, kita bantu dulu. Laris.
buat kolong sayap KB. Ya guys, selamat sore. Jam 4 pas. Ombak sama arusnya nggak berhenti guys dari siang nih. Tapi alhamdulillah ada hasilnya. Kita langsung aja cek ojek. Udah sore. Udah turun. Kita cek amunisinya nih. Full SAM ya. Ini buat lumut. Nih buat bandulnya nih. Tuh, kita langsung cek aja. Guys, lumayan lah. Lumayan setengah hari. Mantap pokoknya mah, caruluk setengah hari, mantap.